92. Nia. Nia? Who's Nia? 3092. Nia here? Oh, this one. Maybe she's gone? Shall we go another one? Yes, go another one. No, she's in the kitchen, so she's not included. So, postman, are you here? No, he's not here. Are you here? Are you here? Yes, here. You have a ticket? No, you have to show us your ticket. Because we have many Nias here. Oh, we can give it to her. Let's give it to her. Thank you. We will draw the fakataha in a minute once those people on the door give us the go-ahead. We give it to Mosmani, eh? Thank you, Mosmani. Pass, pass, Michael. Ko e kole pē ke teuteu mai ʻetau tauʻolunga, ʻuluaki tauʻolunga, fakahoko ia ki he tauʻolunga ʻa e ngaahi faifekau, faifekau ʻi Fīnau, fakahoko ia ʻe Ua, Vale Fīnau, teuteu mai mo Vale Valeti, ʻi he tauʻolunga ʻa e ngaahi faifekau tataki ʻo e ʻaho ni. Kole pē muʻa ki he DJ ke kiʻi tā pē ko e fasi kae fakamaopoopo mai ʻa e tauʻolunga fika ʻuluaki. Kole atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku ʻi he siasi ʻo e faifekau Fīnau, ʻo mou taimi, pehē kiate kimoutolu ko ē mei Nukenuke, oh, sorry, mei Nukunuku, ʻoku ʻi ai ha kāinga Nukunuku hena, ʻe ko e taimi ē, ʻe fai ai ʻa e poupou ki he ngaahi faifekau. Ko e lolotonga pē ʻetau tali ki he tauʻolunga, ʻoku ou fakahoko ai pē kiʻi meʻaʻofa ko eni, meia Manase Nua, taha ia ʻo e kau kanititeiti ʻo e fili Fale Alea ʻo e taʻu ni, mei he Māui Party, ko e kanititeiti ia Mauka Kiekie, ʻoku mau ō ki Nukunuku. Ko ʻene kiʻi paʻanga ʻe 100, pea ke lava ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, kole atu ke mou fili ʻa Manase Nua ʻo kapau ʻoku mou ʻi he Mauka Kiekie, pea kapau leva ʻoku mou ʻi ha toe faiʻanga fili kehe, ʻave hoʻomou party vote ki he Māui Party. Koeʻuhi ʻe nau fakapapau ko e kau nofo ʻonga ʻe ʻoange ʻenau talaʻofa. So that's just a contribution from Manase Nua, $100 to support a worthy cause for the Child Cancer Foundation. Koeʻuhi ʻoku mau ō ki Nukunuku kia Fuoloa, ko e ʻofefine eni ʻo Vika pea mo Mōsese Lātū. Faifekau Mōsese Lātū, ʻe ʻai pē ia ke tekiteki ʻo e tauʻolunga ko eni ʻa e faifekau Nukunuku. Kole atu ki he DJ, tā mai muʻa ha fasi kae teuteu mai Valeti mo e tauʻolunga fika ʻuluaki. Mālō. Fīnau, fakahoko ʻa e vaitatu Sītuʻa, mei meʻa, mei Moʻunga Heamoni, mei North Shore. Kole ki he DJ ke kātaki ʻo ʻomi e fasi ʻo Vailanu, ʻuluaki tauʻolunga ē, Vailanu Sītuʻa, pea mei Moʻunga Heamoni, mei Siasi North Shore, ko e ʻofa ia pea mei Makaleti Fīnau, pea mo e kāingalotu pea mei North Shore. Ko e lolo. Hangē pē ʻo ʻange ha faingamālie Sāne hake ke fuʻu lōloa. Mālō, ko e tau lulu ki he fuakava, ʻo ʻange ʻa e langilangi ki he toho lulu, Vāleti Fīnau, pea mei loto Lukuluku. Ko e tikite ko eni, tikite ʻa ʻAilina, ko e P034. The winner of the Fuakava is Ailina. Ticket number B034. Mālō Vāleti e tokoni. ʻAilina, mālō e ʻofa. Ko e talunga hoko, ko e talunga ia ʻa e Child Cancer Foundation of Tonga, ʻe fakahoko atu ia ʻe Viola Koloamatangi Edwards. Our next item is the tauʻolunga from the Child Cancer Foundation of Tonga, which will be performed by Viola Koloamatangi Edwards. Kole ki he DJ ke tā mai e fasi ʻo Viola Koloamatangi Edwards. Fakafofonga e tauʻolunga ko eni. ki he Tonga fakapā ko eni, ko e ʻoku ʻi ai haʻo ʻofa, ʻi ai haʻo kiʻi sēniti ʻe tō he paʻanga 10 ʻo e tikite ko eni, ko eni ʻoku kei ʻi ai ʻa ʻEvalini pē ʻa e ngaahi tikite ki heʻetau pale fakaʻosi, ko e ki he Tonga fakapā. Paʻanga ʻe 10. Ko e pē ʻa e ngaahi tikite ʻia ʻEvalini. Ko e ʻofa ʻe foaki ʻe he kāinga ʻo e faifekau, ʻa Tēvita Fīnau pea mo Valeti, ʻo maʻu kinautolu mei he Siasi ʻo North Shore, kau ai e kāinga Kolovai, mo e kāinga Nukunuku, mo e kāinga ʻofa kotoa pē, ʻe ngāue mo e paʻanga ʻe 1662. The first item performed on behalf of Reverend Tevita Finau and the Methodist Church from North Shore is $1,665. Ko e tokolahi hono ua, fakafofonga pē mei he Sekelitali ʻa e Child Cancer Foundation of Tonga, ʻe tauʻolunga ko eni naʻe fakahoko ia ʻe he finemui pea mei Fasi Vaiafi ʻi Fuaʻamotu. Ko e kātoa e ʻofa ko ia ko e paʻanga ʻe 1250. The second tauʻolunga we raised, which was performed on behalf of the Secretary of the Child Cancer Foundation of Tonga, Sinai Lolomanaʻia Tuitahi, and her family. Here in Auckland, we raised 1,250. Mālō e ʻofa. Without tikite, just one more raffle for the 40 feet ki Tonga. Kei fakatau pē ʻe ʻEvalini ʻa e tikite meimei ʻosi. Kole pē ki he TJ ke ʻomai muʻa kiʻi foʻi fasi ʻe taha, fakakakato ʻaki e fakatau ʻo e tikite fakaʻosi, pea ko